Naalakkersuisut siulittaasuat aqqartartoq Nuup avataaniissui syvmilinik ungasitsigisumiittoq uissuummissutigineqartoq pillugu nassuiaateqarpoq. Paasissutissiiartoqannginneralu nassuerutigineqarpoq. Siusinnerusukkut paasissutissiissutigineqarsimasinnaanera immaqa piuvoq. Kisianni aamma ilikkartuassuugut. Pingasunngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Nuup ungasinngisaani aqqartartoq arfininngormat paasineqarmat tupaallaatigineqarpoq. Siullermik Naalakkersuisut siulittaasuat ataasinngornermi aqqartartoq pillugu apersorneqaqqaarpoq. Kingornali paasissutissat eqqunngitsut paatsoornikkut saqqummiussimaneraaramigit apersuineq tunuartippaa. Aqqartartoq Nuup avataaniissui syvmilinit ungasitsigisumiittoq arfininngornermi puttallarmat uissuummisitsivoq. Tassa tupaallaatigisorujussuuara sunaaffa aqqartartunik taama qanitsigisoqarsinnaasummagu syvmilip iluani. Taamatut nalunaarutigineqareertarnissaat kissaatiginaraluara. Aqqartartoq pillugu ilanngutassiarineqareersorlu Jens Frederik Nielsen ataasinngornermi KNR-imiit apersorneqarpoq. Apersuinerli tunuartippaa ilaatigut paasissutissat namminneq paatsoorsimaneraaramigit. Suna assigiinngissutigivaa paasissutissanik eqqunngitsunik oqaaseqarsimaneri eqqarsaatigalugu? Paasissutissat uannut tunniunneqarnikut uanga nammineq paatsoorsimagakkit pitsaanngitsumillu paasisimallugit. Taannalu maannakkut naqqippara, eqqortoq soorunami oqaatigissagakku eqqortorlu unaavoq imartatsinniinngitsoq aqqartartoq qinnuteqarsimasoq imartatsinnut pulanissaminnut inuk ikiorneqarniassammat. Taannalu isumaqarpunga pingaarnerpaajusoq erseqqissassallugu. Amerikamiut Kalaallit Nunaata imartaanukarnissartik februaarip 20-anni qinnutigisimagaat Jens Frederik Nielsen aamma oqarpoq. Ilisimatinneqarpugut aqqartartup iluani inuk napparsimalersimasoq nakorsiarnissaminillu atorfissaqartitsisoq. Taamaalillutik Amerikamiut illersornissaqarfimmut imartatsinnut pulanissaminnut nalunaaruteqarsimapput taannalu aallaavigalugu pulasimallutik imartatsinnut. Tassa soorunami inuk pisariaqartitsisoq aqqartartup iluaniimmat nunatsinnullu qaninnerummat soorunami pisussaaffeqarpugut ikiuinissatsinnut. Illersornissakkut eqqaamassavarput iligiit akornanniippugut maannakkut. Imatut paasisariaqarpa illit Naalakkersuisut siulittaasuattut annaassiniarneq sioqqullugu Amerikamiut aqqartartuat nunatsinniissimasoq? Uanga taanna sioqqullugu aqqartartoq imartatsinniissimanersoq ilisimanngilara. Isumaqanngilanga ernumassasugut illersornissakkut iligiit akunnerani una suliarineqarpoq. Allanimmi aqqartartoqarpa? Ilisimasavut naapertorlugit imartatsinni allani aqqartartoqanngilaq. Pisoq immikkuullarissoq pillugu Naalakkersuisut nalunaaruteqajaarnerusimasariaqaraluartut aamma nassuerutigineqarpoq. Ilisimatitsilluarnissaq illersornissakkut allatigullu pisoqaraangat soorunami pisussaaffigaarput tassuunalu pikkorittariaqarpugut soorunami. Soormiuna paasissutissiinngilit? Siusinnerusukkut paasissutissiissutigineqarsimasinnaanera immaqa piuvoq. Kisianni aamma ilikkartuassuugut pitsaasumik innuttaasunut paasititsisarneq soorunami pisariaqarpoq innuttaasut taamaalillutik toqqissisimassammat. Amerikami illersornissami ministereqarfik naapertorlugu aqqartartoq pilersaarutaanngitsumik Nuup imartaanukartariaqarsimasoq allanillu maannakkuugallartoq paasissutissaateqannginnerarlutik KNR-imut oqaatigaat. Umiarsuaq napparsimaviutigisoq tikilluaqqusinnaallugu Avannaata Kommuniani borgmesteri Inuit Attaveqatigiittarfiatigut TikTokikkut saqqummiussivoq. Borgmesterili alla umiarsuarmut qujaannarpoq. USA-p præsidentiata Donald Trumpip umiarsuarmik napparsimaviusumik nunatsinnukartitsiniarnera qujarullugu Avannaata Kommuniani borgmesteri Lars-Erik Gabrielsen Inuit Attaveqatigiittarfiatigut TikTokikkut oqaaseqarpoq. Napparsimmavissuaq Amerikaminngaanneersoq eqqartorneqartoq umiarsuaq. Uanga assorujussuaq qujarukkaluarpara, aamma malugivara innuttaasut amerlaqisut qujarukkaat. Nunatsinni peqqinnissaqarfimmi sullissinerup kipiluttunarsinnaanera Avannaata Kommuniani borgmesterip TikTokikkut oqaaseqarnermini tunngavilersuutigaa. Tamaavissi nalunngilarsi ilaqutariittut Eqqorneqaatiginikuuarsi nakorsiartaraluartorparpassuit kingusinaarunneqartartut qanoq tujorminartigisumik kinguneqartartut. Qanoq ililluta sumut tamaanga naaggaartorsinnaavugut pissutsit nalunngitsorsuullugit ajorluinnartumiilluta. Imalu nangippoq. Inuusuttunnguit inersimasut kikkuugaluartut toqorarput kingusinaarussaallutik. Aallajaarneq ajorput, misissuiarneqarneq ajorput, napparsimmaveqarfigut inuttaqarniarnermikkut ajornartorsiuteqarput. Inuit nakorsiaraluartut iisartakkanik tuniorarneqaannartartut Lars-Erik Gabrielsen aamma oqarpoq. Inuit nipaassaataannartut tuniorarneqartarnerat tamaanga killittariaqarpoq. Avannaata Kommuniani borgmesteri umiarsuarmik napparsimmaviutigisumik tikilluaqqusisoq Kommune Kujallermi borgmesteri Malene Vahl Rasmussen allarluinnarmik isumaqarpoq. Taannami umiarsuarmut qujanarpoq. Ja, qujanarpunga aamma Naalakkersuisut suliaanut tatiginnippunga aamma ataqqivakka. Uanga pingaarnertut suliassarivara kommunimi susassaqarfik taakku nukittorsarniarlugit, siuarsarniarlugit. Ajornartorsiutit inuit attaveqatigiittarfiatigut aaqqinniarneqarsinnaanngitsut Kommune Kujallermi borgmesteri aamma isumaqarpoq. Naammagigisaqaraangama Naalakkersuisuni susassaqartumik saaffiginnittarpunga. Taakkulu pisortatigoortumik apuullugit imaanngitsoq TikTokikkut, Facebookikkut, Instagramikkulluunniit taakku saqqummiussagikka. Taakku aqqutinik eqqortunik nalilersinnaanngilakka. Maanna Naalakkersuisut peqqinnissaqarfimmi ajornartorsiutinik aaqqiissuteqarniarlutik sulinerat Malene Vahl Rasmussenip neriuuteqarfigaa. Neriuppungalu aamma taakku siunissami innuttaasunut malunniuteqalerumaartoq peqqinnissaqarfipput pitsanngoriaateqarluni imaluunniit arlaatigut allatut pitsaanerusumik sunniuteqarluni. Umiarsuaq pillugu Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesteri Avaaq Olsen oqaaseqarusunngilaq. Qeqqata Kommuniani borgmesteri Malik Berthelsen pineqartoq pisortatigoortumik saaffiginnissutigineqanngimmat akuliuffigisinnaanagu aamma oqarpoq. Nunatsinni isumaginninnermi siunnersortitut ilinniarsimasut peqatigiiffiat nuna tamakkerlugu misissuineq ingerlatilerpaat. Misissuinermi sooq kommunini isumaginninnermi siunnersortit amigaataanersut paasiniarneqassaaq. Isumaginninnermi siunnersortitut ilinniarsimasut kommunini amigaataapput. Sisimiuni atorfiit qulit iluani pingasuinnaat socialrådgiverit ilinniarsimasuusut, Maniitsumilu arfineq-marluk atorfiit akuerisat ataasiinnarmik socialrådgivereqarlutik. Ajornartorsiulli nutaajunngilaq, NIISip 2022-mi misissuititsivoq. Tassani erserpoq nuna tamakkerlugu isumaginninnermi siunnersortit amigaataasut. Atorfiit 231, tassani 70 sinnilaaginnarlugu ilinniarsimasuusut, taavalu 155 amigaatigineqartut. Isumaginninnermi siunnersortit suliarisartagaat siammasissuupput. Assersuutitut meeqqanut ilaqutariinnullu tunngasut, utoqqalinersiallit imaluunniit pisortanit ikiorsiissutinik pisariaqartitsisunut sammisinnaallutik. Aammalu meeqqat inuusuttut inatsisit iluaniittoq aamma massakkut ukkatarineqarlunilu eqqartorneqarluarpoq politikkikkut angerlarsimaffiup avataanut inissiisarneq annertusigaluttuinnartoq. Tassa socialrådgiverit suliassat ilagivaat taakkua. Taamaammallu misissuisoqaqqinnissaa pisariaqartutut nalilerneqarpoq. Iliuuseqarfigineqartariaqarmat socialrådgiverit amigaatigineqarneri kommuni ataani. Tassani pingaaruteqarami innuttaasut eqqortumik inatsit naapertorlugu sullinneqarnissaat. Maanna NIISip misissuinermik ingerlatsilluni aallartitsivoq. Siullertullu kommuninut allagaatinik takunnissinnaatitaaneq aqqutigalugu paasissutissanik pissarsiniarput. Ulluni quli iluani akissuteqanngippata tunngavilersuisinnaapput, sivitsoqqinneranik immaqa misissuineq naammassisimanngippassuk. Taamaattumik naatsorsuutigisinnaavarput massakkut misissuinitsinni neriulluta marseqaama taanna tamakkiisumik kisitsisimik tutsuiginartumik akissuteqartoqarumaartoq. Inunnik isumaginninnermi siunnersortit atugarisaat aningaasarsiaallu pitsanngornerunissaat anguniarlugit misissuinerit aallartinneqarput. Socialrådgiverit massakkut illersorlugit siulersuisuni suliaqarnerput ima oqaatigisinnaavara. Inuusuttut akornanni nakuusertarnerit amerliartorneri politiit takusinnaagaat Kalaallit Nunaanni Politiit tusagassiorfinnut nalunaarummi allapput. Pisuni arlalinni kattussilluni nakuusernerupput sulianilu arlalinni saassussinerup immiunneqarlunilu inuit attaveqaqatigiittarfiisigut siammarterneqaqattaartarput. Nakuusernermik immiussinerup immiussanillu siammarterinerup pineqaatissiissutaasinnaaneri politiinit erseqqissaassutigineqarpoq. Nakuusertoqarnerani isiginnaartuuinnaruit unitsinneqarnissaanullu iliuuseqanngikkuit imaluunniit ikiortissarsiorlutit sianinngikkuit pisuni peqataanertut nalunerneqarsinnaasoq politiit ilisimatitsipput. Danmarkimi meeqqat atuarfiini atuartut naalagaaffeqatigiinneq pillugu sapaatip akunnera atuartinneqartarnissaat ilinniartitaanermut ministerip Mattias Tesfayep sulissutigaa. Naalagaaffeqatigiinneq nukittorsarneqartariaqarpoq tamannalu atuarfinni aallartinneqassaaq. Mattias Tesfaye tusagassiorfinnut nalunaarummi issuarneqarpoq. Sammisaqartitsineq naalagaaffeqatigiinnerup sapaatip akunneranik taaguuteqassaaq, tassanilu meeqqat atuartut Kalaallit Nunaannut Savalimmiunullu attaveqarnerit pillugit sapaatip akunnerani ataatsimi atuartinneqartassapput. Sammisaqartitsinissaq ukiumi atuarfiusumi 2027-mi 2028-mi sapaatip akunnerani 46-mi siullermeerluni pissasoq naatsorsuutigineqartoq meeqqanut ilinniartitaanermullu ministereqarfimmit tusagassiorfinnut taama nalunaaruteqarpoq. Taavalu allarluinnarmut Ice Music Festival Ilulissani ingerlanneqartussaq aqagu aallartittussanngorpoq. Ulappupput inuppassuit assigiinngitsut. Qassimiuartoqarnissaanut piareersaatit ilagaat makkusermiit, tassami taakku tusarnaartitsinermi atorneqassammata ullut qulit matuma siornali piareersaatigineqalerput. Tassani qamaniinniarpoq. Ice Music Festivalimi. Maani ima nipilersuusiorput. Ice Music Festivali norskit suleqatigalugit pingajussaanni kangiata illorsuata silataani aaqqissuunneqassaaq. Qassortaatit. Ulluni pingasuni aaqqissuussat assigiinngitsut aqagumiit misigisassaqartitsissapput. Arfininngornermi, Uerfimmi, ullukkut pingasunut ilaqutariinnut ilisimatuut saqqummiissussaapput. Sermi pillugu soorunalimi. Taamaammat kikkunnut tamanut aamma nipilersornertaqalaassooq. Qassortaasiorlutillu, trommeliorlutillu, guitariliorlutillu. Miki Thomsen, Mali Hermansen, Paninnguaq Jensenilu nunatsinniit peqataassapput, tusarnaartitsinerminnilu sermit ilaatigut atussavaat. Soorlu kananiittut taseq assersuutigiinnarlugu. Soorunami tasiusarput aasakkut kisianni ukiukkut suliorumagutta, suliorumagutta. Oqarnittut guitariliorniarput, qassortaasiorniarput, tupinnartorujuunik tassa sanasarput. Siullermik tassa ataatsimualaarnissaq. Illoqarfimmi susassaqartitsinissaq soorunalimi taanna siunertaa. Aamma ukua piumassutsiminnik sulisut. Ukioraangat sermit tullaariinnartakkagut allatut misigisaqartitsissapput. Takutitsinissaq suniuna periarfissaqartugut Kalaallit Nunaanni sermiinnarsuarmi inuuvugut, qanoq ililluta aamma sermit atorluarsinnaavagut, ilaa soorlu assersuutigiinnarlugu. Sermit tassaannaanngillat paasisassarsiugassat, kisiannili aamma sermit tassaapput periarfissat atorluagassagut. Isaariaq kangiata illorsuanut. Sineriak ukiup aallartinneraniilli pisarnermit kianneroqaaq. Ilulissanili ulluni kingullerni issilersimavoq, tusarnaariallu kissasserfissaqarumaarput. Tassa imaattoq tagginnikuuarput soorlu Inuit 70-inik ilaartassagaat kisianni tassa issiavissat ikanaarlugit imaattornikuuagut, pinikuuagut tassa amerlasuut inuit qassiusinnaappulluunniit aamma silamiittussaagatta inunnik ulikkaartussaagatta taama massakkut eqqartorparput qiulertut imaluunniit aamma iluaninngaanniit tusarnaarsinnaanissaa massakkut periarfissarsiorparput. Ilulissaniikkuit tusarnaariassamaaruillu qanoq oqorsartigissanerlutit tassuugunnguaq silamik ilimasaarummi nalilersukannersinnaavat. Tassalu Qanorooq, unnussiorluarisi.